I wasn't listening. Forget all familiar things. Sun-soaked shores, lost in the evening breeze. You're all I wanted, all I wanted. You're all I wanted, all I wanted. Don't get up. Love, please. Elegant. Safe place for me to leave. Remember all the brilliant things. Brushstroke sky. Inggih, pamargi pawiwahan aturang titiang sané lanang, sané mapesengan Briptu I Déwa Gedé Dwi Hendra Arimbawa, putra kedua dari pasangan I Déwa Gedé Subrata S.Pd. kasarengan Siluh Ketut Karniati. Puniki mawiwit saking Banjar Adat Kawan. Kalamakin ring Ni Kadek Masya Pradnya Yani, Str. Ds. Putra kedua pasangan I Nengah Nuriada almarhum, kasarengin Ni Ketut Sumawati, puniki mawiwit saking Banjar Adat Bemalan. Nah, riantukan sariwawu, titiang sampun ngaturang ring linggih dul adat Banjar Kawan. Ring rahina mangkin, Redité Paing Ubu, pinanggal 5 Januari 2025, Ni Kadek Masya Pradnya Yuni, puniki sampun ketus titiang, indik krepundul utawi cacah jiwa iriki ring Banjar Adat Bebalang. Taler sapisanan ring kedinasan, taler sampun kamargiang sané wau. Nah, riantukan asapunika, taler titiang secara pribadi ngaturang ring sang kalih puniki, dumugi sang kalih puniki langgeng ngantos kawekasan tur maning gelis ngwedalang putra saputra lan Happy wedding, Dodek dan Masya. Semoga langgeng dan sehat selalu. Dadah.